Ti Masakbayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan anatuloy daytoy, idi nakita na ti resibo, kan ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, kan ti gayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonalyn. Pabainan na kumaday to iti siyapa. Ngam amo ni Jonalyn tinsungsungbat na. Nasuron nga ron ti bakat, kat pimanaw. Iti panagsarita da Imelda kan Romnick, at dain singasing ni Imelda, iti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan mo nga mo? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami. Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan kwa na. Diyak kaya papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. At dan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan, ti pa nagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam, nga ipaasawam iti anak ta. At da kano ijay syudad, kuna ni Pare Ricardo. At dan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kano ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kano a trabaho? Dayta ti saan tayo nga mo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmet kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. At dan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ang makiasawa iti anak ko. Swerte na, ngam, malas mo't ti anak ko. Ngam awan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da kani angkel. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay. Sapay nagtaer ti anak ko. Adan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpos, antay. Marigatan, ada nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mo't mapanagay ay ayam ijay kompyuteran ti naramid na, imbes anapan nagadal. Isungarod ngayon paramidak langan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan di agnagan iti lin akadwa na iti shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na, tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan kanu? Tanalaing, nadiskarte. Apay nga imbaga, masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta, jak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay apan nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakilain. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon.
Total, duamot ti baka mga urbon. Pwera pa iti baka ni pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim ba iti kabangi-bangail ilay? Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya. Tinangato. Wano mabigbig-big iti gimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod. Anya nga ta ti aramidan ta. Dahito ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo kan agtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wan anya nga ta aya at token ti mayat. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop na malpas ta nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapol nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review me iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review me. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo, di mga lakapay iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay a problemado ka, iho. Awan ti kadwak ay shop, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglakasolusyonan day ta parikot. Di mga lakamanan iti sabali. Angim awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day ti alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak ngamin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay day jay alin. Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta. Shop adagos. Aginana tapay mo't Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog tag-review? Nakatugaw tamad. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si kamat. Ada ka ni rumbang ama-amuan? Anya ko matirumbang ama-amuam. Iso nga ron nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag time may kayon. Kunak no saan kayon nga umay? Nagdiritso kami nga imay, taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't at talaga ti imayan mi ditoy. Nagyaman na, tayo may kaya dagos ang paman analpas ti klase, yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bahindak pa'y. Cecil, yung kagumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y.
Pilyamot ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya ko mamat, insan. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Ha? Asino a Cordapia? Saan ka amawhatan Panagrik na katbim mabati sa ti tao na nga to ti dapan na iti daga. Ha? Asino ti dakdaka matem, insan? Jak amo na agin di ka, wano niya? Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat? Tana itulag kan? Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat? Tana itulag kan? Kas tangarod, insan. Kasanon? No, di mo mat kaya tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunak no saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di takabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, takunak no addapay ni Tata. Imbagla akadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Saan ka di nga adakadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya mo dito syudad, pare. Si kamaga, paray. At talagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman ako at bingay ko, paray. Nalakog aminan dagiti mangga. Aduman nga rodin at ikwartaam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. Isu amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kenda duma aprutas, paray. Isu nga ro dasikat itinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito yung syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito'y syudad. Ang mga no isuti kinasinarak ni Dionisio. Anya pa'y ngay, antay. Noon niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayam. Inikanak ita idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayam na dayjay alakay. Ha? Iti kabayag yu anagden na? Saan mo pa'y nga ammo no apay, antay? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, antay. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman-damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaam. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.